Awar tihat bombi kuarong indeng kep proni hang cingru mamai kang ikon. Here ni pai great drop si ani proni hang cingru mamai kang ikon labang sua mai kajaripon me empusar ram propen jaripon. Ada perpai drop si apor pen proni hang cingru mamai alama konglong pro ahin bet si in kur konlo. Nihang nichi akarbi anglong along kro nihang itu an donrat 40 injur ibikiti ketle keding kedo an tame labang soa melong nang chitong dun pen meng samjin pen pachun konlong chirat chito dunlo. Bomot wakan tame hempo arna mahir june pen lesen merat. Pon lapen arotim pen kirim kacipi asai kami tengpon ahin angin pen kirang ajepat kini lapen rurong asar apan archo asai tengpon lapen upi koson pen si kroni hang nakiplang lapen kroni lip lehei hoi alam sitami cethan cimung pon lapen ning klarsap ning isi wet pen Rikam abang pu, abang pi tami labang suame kapacun along inang kirap cito dun. Upay kami penajok Jinthong Constituency MAC Abhijit Pro nang chitong dun pen alang tami ngon ke bang hilang kroni hang chingru mamai apan kaching hon pen tangka suri thong kep kerat idun ber po kusi suri phok arat athing no along paching kon. Lapen arnikang sampor phai drog apor pen Lunkan Amalin Padupon. News Text Report Public News 24/7 Karbianlaw. Ini dujuka pawai krorong indeng kep kurang yang cirumamai MIP along ke nilitum cingwa jing sai pon lo pen pining pen nilitum bangso asa yang dai indeng ke pan nang lelo kasi nilitum pomekro rong bangke indeng pohut bensin nilitum ke jan dunceng lo si pini amaita mulit ada nilitum lang mesan lo kasi amaita non jujilang pen dulang nilitum non dak cingwa ponji pen muning konasi ke ponji ma labahai lam tan nilitum non cingwa pon hela lasinon nilitum lamari codet an sinilitum mayako do ponfuji lapen nilitum pini makan mesen abudi sore cethan bolong lo lapen nilitum kopai game Jinthong homosti IMC obhijit kro ta nilitum rong chitong dun lo asi nilitum tiniking sam o pen nilitum ining takarong ulo lapen ansu sen nilitum kroni hang aham phang kepang tanggung ni panil tum bori panbam mala sayang dayang abang ke nil tum non la me judala polote heri do lun kana malindo la ke bangji bangke nina krupi bangi manimka krupi bangi sermon kro bangi la anan chalobon manili men do singkru nili non la kuni hang chingru mamai la bangke man kisi klembong la si la mangke hoklo nite nitum ke obegi miti mate asi akisar long penitum kiri dam kang sir dam kang chap dam pen kelong asor tenggela lo ko hot songsari chu munit nang plang det pen nang plang det pen khala nitum kropu nang plang det pen lore kropu akaya hot ke kropon chola kronilip kuni hamala asala so kroni ham kronilip pawi ko bana plang lore ko smar bahini do aso sini tum hanang khan lo sila bahini akro tumbang angjir inudo karik kropi
labang ke non tok bi so na si cepat dondun non putera tum ke tirim ke sir pomu ma sir tok bi po tum ke karik krupik tera tu tirim lo non pusa me si lalo la pen nitum pro ni hang pu ma ke la sohut la korte behini ang bahatu ke hem si kam kem ra pe dahut inglong si rit panlut amasi lapu anile pani hang ke pan pacitang klub le siang long ba amasi sok su ke me ke lapu arni warset nangji lalu saya puka akleng pam pulo ke arki bangen nem puka tiki pinan yes anile na me muchat la sonnya la amasi angjir bang pulo tang te nang ke sok tiki sen nang hang pot lapu arni warset ang long ani hang na le chirai no amasi la ki bang ke pulo nang bang ke nem po sai ke tiki ni hang pot la pun me becet ke ni ga anile na le nang tiki no lapu amasi aso ke anile pen ani hang sai tiki lo sita meso kronili proni hang kalila sita la sode pena phi jitu angjir bang kaita an ke thon dam dum dun angjir kleng ma bong dum hat thon dun ho de pulo amasi nalo nang ke dam di ke pini ke an bor thui leng long ho bor ju pola ka than po ho ju ni nu ni tum ko ni chikle po tum an thon dun ji ko da ga bang la thon dun ji ke la bhai ni ko la po ni hang ke do ni chikle pha ta po ni li phan ke thon dun de ma po thon dun po pu ke hilo chelang po pali po pu ta pali ji masih ini pang ani lip ani hang pakata ang jira bang ani thon dun hut ke than he ama sela than det pen ama phi rong long gitu ajada kama rong tami ajira dat ke do be than tami na fa ya nang jir kata kruni hang bu ko na fa fa ni lip na ko na ke kruni hang hala ga ki di ma kruni lip tala se ki ci une ya wi asa sa bang kruni hang na plama ke hola so ang jir ti bikang masih kruni hang kruni lip bang kela an ke thon dun hut rada fan ke than kaita ani hang nat ke klema fan si an thon dun ani li fansi ekle masi ange thondun aso alam kaida ningje ber ajok na masin ke rada tombang kaita nang ani li bakro nang ani ha akro o samasi kro ni ha ko amen nang chelong dam